be. The longer is fast. If you find yourself there and in need of accommodation in a home-like environment, but with a business feel, maybe you should consider the 44 Hotel. Situated in Area 44, some 7-minute drive from the city center, the 44 Hotel is fast winning people's hearts with the level of standards that it is setting. Cozy accommodation, modern facilities for business meetings, and a fine restaurant. If this was a promotion or an advert, I could go on and on. But hey, the truth of the pudding lies in the eating. So maybe you should indeed consider the 44 Hotel. Mlendo watu msabata ino ndi mchikumbe. Ndikungosala pang'ono kumnena kuti mchikumbe number 1. Chifukwa yeyu akuzisata kwambiri za ulimi. Makamaka ulimi umene ukuchitika kumuzi. Umene amapanga ndithu anthu akumuzi. Osati commercial agriculture wa akulu koma ndithu umene inu ndine tikuuziwa wakumuzi. Koma kumeneku akhala akupanga kuwaphunzitsa alimi amenewa ulimi kuti ulimi umene wangapite nawo patsogolo motani. Chifukwa nthawi zambiri kumuzi kumangokhala kuti timangolima chakudya choti tingodya pamuzipo chitifikisenso mwina. Koma kodi ulimi mungakhale kuti muli phindu, takhala pomwepo kuti mumve kuti mlendo wathu lero watibweresera zotani. Dzina langa ndine Patrick Njawala. Kodi ndizoona kuti inu ndi mchikumbe wamkulu? Zimenezo ndizoona. Ndipo nditsimikize kuti nkhani ya ulimi si yachilendo yayi. Tachoka nayo patali. Ngakhale maphunziro athu tinakapanganso maphunziro a zomwezi za ulimi. Ntchitonso tikugwira ntchito imeneyi ya za ulimi kuthandizira kuti alimi athu ulimi yawo usangokhala ulimi wongolima iyayi, koma ulimi woti azipeza nawo phindu. Ndiye mwachidule ndivomere kuti ndine mulimi komanso mulangizi. Inu mukulangiza makamaka alimi ang'ono ndi makamaka kudzera ku program imene pa Chingerezi mukumati Sustainable Agriculture Production Program SAP. Pakali pano pamene tikunena pano muli pa SAP 2, kunali SAP 1, pano mukuti pa SAP 2. Mwachidule tandiuzeni kuti SAP 1 nchani, SAP 2 so nchani, program imene zolinga zake nzota. Program imeneyi ili mu nduna wa zamalimidwe kapena Minister of Agriculture. Amina matithandizira ndi ndalama ndi International Fund for Agricultural Development. Mwachidule amukuti IFAD. Kapena mutagora pamene alembera pamenepa IFAD. Ndiye SAP imeneyi mgwirizano yambirira woti tilandire ndalama kuchokera ku IFAD kuti tiyendesere program imeneyi ya SAP unasayinidwa mu chaka cha 2011. So izoti program imene mafika 2012 kuti titayambapo. Poyambirirapo tinakonza kuti tifikire alimi pafupifupi 200,000 kapena mabanja ya ulimi 200,000. Ndiye tikuyenda mu chaka cha 2016 tinazayipanganso revise figure imene titaona ndi imene timagwirira ntchito kufika pa 260,000 households. Ndiye chachikulu chimene takhala tikupanga mu program imene ya SAP ndi kulimbikitsa alimi athu kuti azitsatira ulimi wa makono. Ndicho linga choti nkhani ya njala ikhale yambuyo, komanso mulimi tozindikira wa masiku ano samangolima, amakhala ndi cholinga. Cholinga chachikulu njoti tikamayang'ana nkhani ya njalayi, komanso kutsogoloko tiziyang'ana kuti tili ndi zofuna zathunso kati pakhomo. Choyambirira kuti pakhomo pakhale pamwana alirenji. Ndiye timayang'ananso ku nkhani ya kuti mulimi apeze ndalama adutse mu ndondomeko ziti. Nanga tikamakamba nkhani ya chakudya sitikunguyang'ana kuti munthu akhute, kwaso tiyang'ane nkhani ya nutrition. Chifukwa nthawi zinatu kuli kudya utomangodya kwa munthu ulonyenchera, chifukwa tisukwanirisa magulu onse azakudya monga mene amatuzira anzathu amene amapanga promote za health. So ndo udindo wathunso ngati ifenso alangizi kuti zimene ziyati zizidziwa
tikamalimbikitsa ulimi wathu tizikhala tikugunda musemuja nkhani ya nutrition, kuti mulimi wathu kuti apeze ndalama adutse njira ziti. Komanso tikamakamba nkhani ya ulimbikitsa ulimi tisamangoyang'ana pamwamba, pali zinthu ndithu zingapo zimene timayenera kuti tifatse mozama. Chinthu choyambirira tikamakamba za ulimi timuyang'ane mulimi uja ndikuyang'ana kuti kodi chimene chimapangitsa kuti ulimi utheke ndi chani. Ndioti tikamakamba zoti ulimi utheke tikuyang'ana nkhani ya mbewu, kodi mbewu ikupezeka mosavuta, nanga mbewu imene ikufunikadi pansika ndi imene alimi athu akulima. Funso labwino pamenepo chifukwa chimenecho timafuna tichimvetse ndipo pamene payambira ulimi wathu. Ndiye tikamachoka pamene paja tione kuti kodi ulimi umeneyo ukufunika pansikawo kuti utheke, zoyenerezeka zake pafunika chani. Pali nkhani ya fertilizer, kodi ndi fertilizer amene alili pano titakufikira, nanga ndi njira ziti zimene zingathandizire kuti tikonzenso nthaka yathu ndi cholinga choti itipatse zochuluka. Ndiye kuti pamenepo tikuyang'ana nkhani ya soil and water management, cholinga choti kusamala nthaka ndi madzi, cholinga choti mbewu yathu ija tikadzala imere, isangalale, itipatse zochuluka malinga ndi mmene tikufunira. Ndiye tikayang'ana programu ya SAP kwambiri timayang'ana nkhani ya paja munandifunsa kuti SAP ndi chani, ndiye ndati ndifotokoze bwinobwino kuti anthu ayimvetse. ndipo ndathokoza. Kwambiri tili ku nkhani ya kafukufuku. Ndikati nkhani ya kafukufuku takhala tikugwira ntchito limodzi ndi anzathu ku research, Department of Agricultural Research Services. Kafukufuku tiyang'ane mbewu imene ili yoyenera madera osiyanasiyana a Malawi muno. Ndiye ndi ntchito imodzi imene takhala tikugwira. Komanso tikamati kusamala nthaka tikutanthauza chani. Chifukwa mulimi sungangopita kuti muzisamala nthaka. Tiyenera kuti timasulire bwinobwino kuti mulimi uja amvetse kuti tikutanthauza chani. Ndiye takhalanso tikugwira ntchito ndi a Department of Land Resources Conservation, kuti nawonso atambasule kuti kusamala nthaka tikutanthauza chani. Ngati mava nkhani ya mlera nthaka, tipange manyowa osiyanasiyana ngati mene tinaonera, kulima mbewu mwa kasinthasintha. Zonsezo ndi zimene takhala tikulimbikitsa mu programu yathu. Kumbali yongoyang'ana ku mbewu komanso tinayang'ananso kumbali ya livestock kapena ziweto. Ndiye mu programu ya SAP kwambiri ziweto zimene takhala tikuyang'ana kwambiri panali nkhuku komanso mbuzi. Ndiye tinayesetsa ndithu kupanga njira zosiyanasiyana cholinga choti ziweto zimenezi zafikire alimi athu ochuluka pa gawo lija timalitchula kuti pasoni. Kuti mupereka mwina patonde ndi amatazi anayi zikaswana inu mwapase anzano. Ndiye zimene timalimbikitsa kwambiri mu programu imene ya SAP. Makamaka ku nkhani ya mbuzi timapereka mbuzi 5 pa khomo lililonse limene anasankhidwa kuti alandira mbuzi. Ndiye akapanga gulu lawo makamaka timalimbikitsa kuti akhalepo anthu 15. So zoti pa anthu 15 paja aliyense ndi kuti alandira mbuzi 5, zazikazi 4 ndi tonde mmodzi. Ndiye ifeyo tikapatsa timauza kuti mbuzi za project sizifa. Timapangira dala ndi cholinga choti pakhale umwini, pakhale kusamala pa katundu amene amalandira kuchokera mu programu yathu ya SAP. Ndiye gulu limeneli kuti ngongole imene ite ndipo kapokhapo apatsenso mulimi wina mbuzi zolinga ndi zimene analandira chimodzimodzinso nkhuku na chimodzimodzi. Ndiye poyambira pa SAP tinali maboma 6, Chitipa, Nkhotakota,
Lilongwe, Balaka, Chiradzulu, komanso Blantyre. 2021 ndi chaka chimene SAP imenera kutha malinga ndi mgwirizano umene unalipo pakati pa boma la Malawi komanso amene amatithandiza IFAD. Ndiye chinakumira IFAD atakambira ndi boma la Malawi kupanga program imene kuipanga extend program imene ndi zaka ziwiri kufika mu 2023. Ndiye atapanga ma evaluation impact assessments zinaonekeratu kuti program ya SAP tikapita pa ground yathandizira kuti ulimi upite pasogolo. Ndiye anakhalanso pasi nkukambirana kuti tingatani kuti zimene tapanga invest mu SAP zipitirire komanso alimiwa tisangoyang'ana ku nkhani ya kuchulukitsa zokolola zawo chifukwa ulimi ngati ndinakaleko timakamba za phindu inde titani kuti talumikize kumisika. Ndiye pokambirana kumeneko ndithokoze kuti ndi pamene panatuluka sono mwana amene tikumutchula lero kuti SAP 2 kuti tomato amene alimi akulimacha msika upezeke kapena amene akufuna tomato yaziziwa zoti alimi kwakuti akupanga zakuza. Exactly. So SAP 2 cholinga chenicheni cha SAP 2 tikufuna kuti tichoke kumaganizidwe athu amene chokwambiri kuno kuti mango lima zinazo tisamalire pakhomo zotsalazo tizipita kumsika. Ndi SAP 2 tifuna tisinthe sopano maganizidwe alimi chabwino kuti gawo limeneli mukuliunikira bwanji kuti alimi akolole zambiri koma mosaononga nthaka mosabowolanso mthumba. Zomwe kwambiri gawo limeneli ndilifotokoza pawiri. Chabwino ndikudziwa kuti ambiri tindichizolowezebe kuti tinazolowera kuti sitingalimi upanda fertilizer. Nde kwa nthawi yayitali muno Malawi tinali ndi recommendation imodzi yakathiridwe ka fertilizer wathu mmene amathirira mlimi wa ku Chitipa ndi mmene amathirira mlimi wa ku Blantyre ndi chimodzimodzi. Ndimene inali recommendation yathu yakathiridwe ka fertilizer. Koma sizikuyenera kutero? Sizikuyenera kutero chifukwa nthaka yathu ndiyosiyana. Nthaka ya ku Chitipa siyofanana ndi nthaka ya ku Lilongwe, siyofanana ndi nthaka ya ku Nkhotakota. Ndiye kudzera mu program imeneyi tinapanganso kafukufuku kudzera ku madepartment amene amathandizira kuunika nkhani za nthaka komanso anzathu amene anazama kwambiri pa nkhani ya kafukufuku wa nthaka. Inde kudzera mu ntchito imeneyi tinabwera ndi 5 fertilizer brands kuti anthu amvetse ndi fertilizer recommendation yoyenera malingana ndi doti imene lilili kumeneko. Chabwino ndiye program imeneyi kafukufuku ameneyi anatha kusoza kuti anthu azithiranso pano fertilizer malingana ndi nthaka imene lili kwawoko kusoza kuti tsopano aziseva fertilizer othira komanso at the same time ndikuti tikuseva ndalama zimene timaononga pa nkhani ya fertilizer. Ili ndi gawo loyamba lijamafuna titifotokoze. Gawo lachiwiri tisanapite ku gawo lachiwiri tatiye timwere madzi kenako tifike kumeneko. The ultimate luxury is being able to relax and enjoy a setup similar to home wherever you may be. Lilongwe is vast. If you find yourself there and in need of accommodation in a home-like environment, but with a business feel, maybe you should consider the 44 Hotel. Situated in Area 44, some 7-minute drive from the city center, the 44 Hotel is fast winning people's hearts with the level of standards that it is setting. Cozy accommodation, modern facilities for business meetings, and a fine restaurant. If this was a promotion or an advert, I could go on and on. But hey, the truth of the pudding lies in the eating. So maybe you should indeed consider the 44 Hotel. Panopo na ndifotokozere mwachidule gawo lachiwiri
chifukwa tinali nditi mafunso tina tiwiri titatu toti tipindulire alimi amene mwina mwake akuonera program imeneyi pakanthawi kano. Zikomo kwambiri poyamba wachani mafotokoza za fertilizer. Kachiwiri sopano tukamba za kasamalidwe kanthaka. Inde. Panopa kwabwera upangiri osiyanasiyana wa kapangidwe kamanyowa. Ndimafuna ndithu ndipemphe kwa alimi athu asayiphwekese nkhani imene ya manyowa. Chifukwa manyowa ali ndi ubwino wambiri. Chifukwa ena amaona ngati akuzunzika kupanga manyowa. Atha kuoneka kuzunzika pano koma akusamala chakudya chawo chamawa. Pali manyowa osiyanasiyana ndi ndipemphe kuti alimi aliyense atha kusankhapo gawo limene iye atha kukwanitsa kupanga. Pali mayina ambirimbiri a manyowa amene tikulimbikitsa ngati ulimi wa kunduna wa zamalimidwe. Mwina mwachidule chifukwa cha nthawi sinditha kuti ndifotokoze monsemo koma ndingowapempha kuti nkhani ya manyowa atha kumpeza mlangizi wina aliyense amene ali paliponse muno Malawi kukafunsa mmene angapangire manyowa. Chachiwiri tiyeninso tisamale madzi amene amalowa mu nthaka. Tikamati madzi amene amalowa mu nthaka ndikuyang'ana sono mmene timayalira mizere yathu. Migula kachani tiye tipangeni mizere yathu kuti izigwira madzi cholinga kuti madzi asamathawe kapena asamatikokolole nthaka yathu koma azigwira madzi cholinga kuti madzi azilowa pansi. Nkhani imene ndiyofunika kwambiri chifukwa tikamati mbewu kuti imere imafuna chinyontho. Ndiye pali njira zilangapo zimene timalimbikitsa kulimi wathu. Poyamba pali ena mati box ridges. Tikayika mizere yathu ija ndiye titsekeso maboksi cholinga kuti azigwira madzi aja asamathamange. Kuli madera ena amene ndiwotsetsereka oti madzi amayenera kuti athamange ndithu. Masiku ano kuli matekinoloji osiyanasiyana amene tikulimbikitsanso. Tikumamva za maswale. Maswale ndi ena sindizo ndingazifotokoze bwanji kuti anthu azimvetse muchichewa chomveka bwino. Kwati makhala tikukumba molingana ndi mmene imayendera migula yathu cholinga kuti madzi aja azigwera muti mmene muja. Akagwera mmene mujamo sikuti timangopangira manyado yayi. Cholinga kuti madzi aja akhazike mmene muja azilowa pati makhala ngati kuti misampha ya madzi tikwachera madzi azipita. Ndiye ndilumikizitse tsopano nkhani yonse ndikukambayi ndi SAP2 mwina chifukwa cha nthawi. SAP2 kwambiri tikayang'ana masomphenya athu a 2063 amene boma lino linakhazikitsa. Tikayang'ana pira yoyambirira imakamba kwambiri za kulimbikitsa kuti ulimi wathu ukhale waphindu kapena alimi azikolola zochuluka productivity. Tikamba nkhani ya productivity komanso tikamba nkhani ya building resilience. Ndikwinaso tikambaso za commercialization. Kuti muchichewa chomveka bwino kunena kuti chifukwa choti mwina ng'amba ikumavuta kapena chilengedwe sichili mmene chinalili pakale ndipo panga bwanji poti kwanu kusukuma bwera mvula yambiri chifukwa chake mukamba kuyika machera amadzi. Komanso kuti tipindule bwanji kuti pogwiritsa ntchito mwina manyowa koma tipindule ngati mmene timapangira fertilizer. Nkhani zake ndi zimenezo mu 2063 uvision yathu ndithu. So tikambaita ku SAP2 ndanena kale kuti ulimi wathu tiyenera sopano kuti tisinthe mindset. Tiziyang'ana sopano zakunsika tipeze phindu. Pa chizungu chake nati wealth creation. Ena commercializing small order agriculture. Tizimasulira bwanji zizungu zimenezi pa chinthu chogwirika choti mulimi aziyambe kuchita cholinga kuti apeze phindu. Ndi nkhani yayikulu imene ili mu SAP2 poyambirira sitinataye alimi amene sanafike poti mwina thamakamba zakunsika amene achabeteya kuti tiyende nawo kuti afikebe pa mlingoti soano athamalima ali masomphenya soano akuyang'ana kunsika kuti ndikapeze bwanji phindu. Ndiye chachikulu chimene tikhale tikupanga mu SAP2 tikhaso tikupangaso kafukufuku
kodi misika yathu imafuna chani ndi mbewu iti imene tingalime imene tikapita kunsika kuja akuyifuna mwenaso tipezanso phindu sokuti mitengo yake ndi yabwino usati aliyense umangolima tomato peza kunsika tomato uja mpaka kumangowola ulimi pamene tikulimbisa pano yoti tiye tilimeni chimene msika ukufuna osati ife zimene tingakwanitse pachingereza kuti demand driven chabwino ife tiziyankhani mafunso akusikako tikalipeza olongati tikulima tomato amasowa nthawi yanji ndiwo ukhale kuti kupanga mapulani zimenezo tomato pamenepo ndiye chifukwa tione kuti mu SAP 2 tifuna tilimbikitsenso wanu kafukufuku tione kodi ndi variety iti imene kuyankha zimene sika ukufuna ndi matekinoloji ati amene tingagwiritse ntchito cholinga choti mulimi uja akagwiritsa ntchito matekinoloji amenewa tithe kuyankha mafunso amene msika ukufuna ndiye tikhala tikugwira ntchito ndi mabungwe osiyanasiyana kuchokera kulima ndi alimi anu ake kuti ulangizi ndi woyenera zonse zofunika zikupezeka cholinga kuti mulimi uja athe kulima zija zisika kufuna uja nanga amene akufuna kuwagula alimiwa chifana wonso ali ndi mavuto awo magapo awo ali pati tingagwire nawo bwanji ntchito cholinga choti akathe kuyankha zofuna za alimi zija komanso tikudziwa kuti tikamakamba nkhani ya commercializing agriculture vuto lalikulu limakhalanso pa nkhani ya ndalama sitingakambeza commercializing palibe ndalama magulu amene tifuna tigwire nawo ntchito kwambiri ndi magulu oti okhazikika like ma cooperative kapena ma farmer organization oti ali pamodzi they are able to aggregate andi masomphenya akupita kutsogolo ndiye tikhala tikuperekanso ma grants mu SAP 2 amene akutchedwa Farmer Challenge Fund akhala mu 2 categories. Category yoyamba tikumayitchula kuti production window iyi ndikumene tikupeka ma grants ongothandizira alimi aja kuti athe kutulutsa zokolola zochuluka kandi ziweto zochuluka production kuti mwina vuto ndi ku fertilizer vuto ndi ku mbewu vuto ndi kuma trainings zonsezo they fall under window yamba. Window lachiwiri imene tikutchula agro processing window nchifukwa kuti tione kuti we are promoting commercializing agriculture kuti zija zimene akolola zija ngati ani tikuthekera kuti titha kuzipanga improve osati kungogulisa chinangwa cho tingapange starch kuchokera ku chinangwa tizikhala ndi masomphenya kuti kodi mbatata zimene talimazi tingazisamale bwanji kuti zikapita pansika zikapeze mtendolocho ngati mene timakapangira kufoja kuja ikhale grade number 1 kupite kunja nde agro processing timadziwa kuti pali zambiri zimene alimi amafuna akusweka ena azifuna kuti agule ma equipment osiyanasiyana aliyenso ano pali njira imene tikutchula kuti agro processing window imene atha kupezerapo mwayi kuti ngati project tathandizira kuti apeze zimene akufunazo ndipo ndalamazi zizapita kuma account yawo ndiye pali phindu losiyanasiyana limene anthu angalipeze ngati ali m'magulu chifukwa chimene tikulimbikitsa kwambiri anthu akhale m'magulu ndipo panopa ndilonyadira kuti pali magulu ambiri amene asonyeza chidwi kuti athe kuwathandizira ma cooperatives athu kapena ma farmer organizations athu kuti apite patsogolo nthawi yatitera koma ndikufuna ndikupaseni 1 minute. 1 minute imeneyi ine mafunso anga onse mandiyanga koma amene wandikufuna munditu muyankhule ndi omvera amene akuona kanemayi pakali pano uphindu limene lingachokere kapena phindu limene lingachokere ku ulimi umene alimi ang'ono kapena amene tikuwaganiza kuti ang'ono amene kupanga zimene mukulimbikisa chimene cholinga chanu chenicheni chimene mukufuna. 1 minute kamera yanu imeneyi. Zikomo kwambiri. Nthawi zonse ndimanena kuti mulimi wa masiku ano azikhala wa masomphenya. That's the first thing. Chifukwa ngati ulibe
masomphenya uzoti chilichonse chimene ukupangacho utokagona chokuphopo chifukwa ulibe direction. Ndi chimene ndingapemphe njoti alimi athu mulimi amene akuzitchula kuti mulimi panopa chinthu chambirira akhale ndi masomphenya. Wekha chaka chikatha uzizifunsa mafunso kuti kodi ineyo ngati mulimi chimene ndapanga ndi chani. Ndipempheso kuti tili ndi magulu osiyanasiyana, mabungwe osiyanasiyana amene akuthandizira kuti ulimi wathu upite patsogolo. Ndi ntchito yathu ifeyo ngati alangizi sitikutanthauza kuti alangizi okha amene ali ku headquarters pa district level komanso pa EPA level komanso pa section level. Tiyeni tiathandizire alimi athu kuti they should come up with winnable proposals zoti zitakuwathandiza kuwasintha moyo wawo. Atha kupita ku SAP masuwa ndikumamvanso kuti kuli NIFI, tikumamvanso kuti kuli AGCOM. Komano chimene ndingapemphe chachikulu nchakuti tikakhala pasi ndikumayang'ana all these windows, let's avoid duplicating zimene ena akupanga. Tisabwereze, tipange zina. Alimi athu apita patsogolo. Muthauteka kuti mwina SAP yathandizira kumbali ili. Ife tione mbali inayo. Osangokuopera zimene ati ukuzukuchita iye. Panopa ndi zili common. Chabwino. Ndikatenga uku, nditenga uku, nditenga apa. Uona kuti munthu uja udakali pamodzi. Chitukuko sili uchite. Ndikona nthapoyambira wachanena kuti mulimi wamasiku anani kuti azikhala ndi masomphenya. Zikomo kwambiri. Akutero kuti mulimi wamasiku ano akuyenera kukhala ndi masomphenya. Mau ngakhale m'Bible amati anthu anga akuonongeka chifukwa chakusazindikira iwo zimene akupanga kusapuku. Ndikungoti tsegula maso kuti tione kuti kodi ulimi tingapindule nawo motani. Ndikukhulupirira kuti akuluakulu amene wakhala kumabwera mu program imeneyi komanso ma program ena amene timapanga pa wireless ino ya Mibawa kuti tiyendere nawo limodzi, tizimvesese kuti kodi dziko lathuli tingalisinthe bwanji. Inu mukumbukira posachedwa apa ku Ukraine kunachitika kuli nkhondo kumene kuja kumene amapanga fertilizer. Chifukwa chakuti fertilizer kumene kuja saku kuti bwera kuno ulimi wathu kuno unapezeka kuti wakhuzika. Koma amene akunenera akuluakuluwa ndizonena kuti zitakutheka ndithu kuti tizilima ndi kupindulanso posachita kudalira fertilizer ekaeka. Sakale pomwepo sabata yamawa pamene tizakubweretsereni wina ndithu mlendo. Dzina langa ndine Patrick Njawala. The ultimate luxury is being able to relax and enjoy a setup similar to home wherever you may be. Lilongwe is vast. If you find yourself there and in need of accommodation in a home-like environment, but with a business feel, maybe you should consider the 44 Hotel.